Maˇ dawˬ ha piˇ. Hpehꞈ ve laˇ chi beuꞈ. Suhˍ ceˇ maˇ hpehꞈ. ไม่ ไม่ เดี๋ยวรอคนก่อนไง เพิ่งอันเนี้ย ได้ teˇ beuꞈ chehˇ nyi nawˬ paˉ tawˆ la laˇ. Teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le hpaw, teˇ g'aˇ le. เน็ตได้ไหม เน็ตได้ไหม ลองเช็คให้หน่อย Hello, Happy New Year ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ gaˬ la peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ maw k'o hk'e ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ gaˬ la peuˬ ve hk'e, hk'awꞈ suhˉ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ k'a ve hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ lonˉ hpoˆ k'a ve yoˬ. Shaˍ ma shehˉ ji la g'aꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le g'aꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ naˍ le, 100 g'aˇ gaˬ laˇ k'o k'a ve mehˍ. Awˬ hkawˇ daꞈ neˇ naˍ เสียงชัดไหมครับ เสียงเป็นยังไงไหมครับ เสียงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เสียงนี่ตอนนี้นะครับ Teˇ g'aˇ le kaꞈ comment g'a ga bvuhꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ใครเห็นแล้วครับ ขอแชร์ครอบครัวหน่อยนะครับ Awˬ viˉ awˬ nyi Kaˇlaˇ miˬ chehˇ ve chaw kaꞈ nyi chehˇ le naˍ. Nyi chehˇ k'o hk'e awˬ heˆ a ciˉ maˍ laˇ sheˍ. เสียงชัดค่ะ โอเค ดีละ ดีนะ hkawˇ daꞈ ceˇ le. เสียงชัดดีค่ะ โอเค เสียงยังไม่ได้ลองนะครับ ยังไม่รู้ครับ Teˇ hkui shiˍ tuˬ yoˬ le. Hk'awꞈ suhˉ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ nyiˇ maˬ yaꞈ puiˉ k'a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ, Manˇ miˬ, Htaiˇ miˬ, Vietnam miˬ, Kaˇlaˇ miˬ, Aˍmeˍriˆkaꞈ miˬ, all the world, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ทั่วโลก le. Lawˇ naˇ ve hk'e lawˇ naˇ taˍ mehˍ le, taˇ tawˆ sheˍ mehˍ. Haꞈ bon maˇ daꞈ, awˬ daꞈ neˬ nawˬ haꞈ bon daꞈ vaˬ, lawˇ nyi chehˇ awˬ mehˍ le. Ekaꞈ oˇ ca suhˍ hk'aˇ, สันติสุข hk'aw tuˬ yoˬ naˍ hk'aˇ. 41 g'aˇ gaˬ law le, 41 g'aˇ k'a ve mehˍ teˇ hkui k'o lehˬ. Htaˇ po a ciˉ hto suh a nyi shaˍ le htaˇ po. Hkawˇ daꞈ le a. Awˬ hkawˇ hto suh nehˬ le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e na, awˬ hkawˇ daꞈ nyi na. Lawˇ naˇ ve yoˬ, daꞈ ceˇ, awˬ daꞈ law le hk'e daꞈ k'o lehˬ k'a laˇ ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hkawˇ nyiˇ maˬ. G'uiˬsha shaˉ laˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e k'awꞈ shaˉ suhˉ maˇ maw k'o gaˬ la peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh a. K'awꞈ caˇ ve hk'aw lo nu a liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ hpaꞈ k'a ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ naˇ ve yoˬ le, มิกาจวัฒน์นะครับ ฮัลโหล สมเชน อะไร อยู่ อะไรอะ อยู่ศรีราชา ไม่เอาแล้ว ไว้จ้า หนูเรียกใต้ว่าจ้า โอเค maˇ law law mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ 100 g'aˇ gaˬ la yoˬ mehˍ, k'a ve mehˍ 100 g'aˇ gaˬ la k'o lehˬ. Taˇ tawˆ e sheˍ laˇ sheˍ lawˬ na taˍ sheˍ. Ngaˬ ve meh nu sha leh a ca reh bon paˍ viˉ bawˇ music hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ g'a k'a ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e a, caˬ suhˉ caˇ ve Christmas ve liꞈ hkawˇ laiˉ maˬ te hk'e peuˬ. Maˇ maw k'o hk'awꞈ suhˉ liꞈ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. A poˍ teˇ hinˉ hpfuhꞈ hk'a pehꞈ g'a ngaˬ yoˬ mehˍ. A poˍ, a poˍ, นิทานลาหูนะครับ ผมจะเล่านิทานลาหูประมาณ 1,000 เรื่องนะครับ A poˍ teˇ hinˉ hpfuhꞈ hk'a gaˬ hk'ai tuˬ ve yoˬ le. A poˍ teˇ hinˉ hpfuhꞈ hk'a paˍ ngaˬ yoˬ. Chi ve ngaˬ chi kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ, สันติสุข le hk'aˆ. Chi ve hk'e a, yehˬ ehˉ chi teˇ maˬ hk'e a ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ g'aˇ jehˇ leh laˬ dawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. 94, 95, 100 g'aˇ geh la yoˬ mehˍ le. Hkawꞈ g'aˇ teˇ chaw, hkawꞈ g'aˇ gaˬ laˇ k'o k'a ve yoˬ. Law k'o hk'e laiˉ g'aˇ nyi piˇ le. กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับ subscribe 90 g'aˇ gaˬ-oˬ. 100 g'aˇ gaˬ la yoˬ, 100 g'aˇ gaˬ la yoˬ. เหลืออีกสองคนนะครับ nyiˇ g'aˇ teˇ chaw. Nyiˇ g'aˇ teˇ, 99, 99, 99, 90, 90, โอเค. Teˇ g'aˇ gawˬ peuˬ lehˬ, hk'e la ve meh teˇ pawˆ hk'a nyi meh. Awˬ hkawˇ suh nyi shaˍ. Teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ hpaˇ awˬ lawn le, teˇ g'aˇ g'a teˇ k'oˆ g'a. Teˇ g'aˇ le nawˬ na awˬ lawn le, la lawn taˍ le teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ k'awꞈ gawˬ. Hk'e a sheˍ le kaˇ suh hkawˇ cheˆ siˉ maˇ k'ai leh. Ok, teˇ pawˆ taˇ meh. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'a ve meh le, mvuhˇ hpoˆ k'a meh. Hk'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'a chi taˍ ve yoˬ le. Ha lehˬ tuˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˍ hk'aw a shaꞈ g'a te ve, Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw, Awˬ pa-oˬ, nawˬ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ chi jaˇ leh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ htawˇ, venˇbaˆ htaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon kanˉ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˍ hk'aw a shaꞈ g'a te ve, Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ htawˇ, Awˬ pa nawˬ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ chi jaˇ leh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ htawˇ, venˇbaˆ htaꞈ Awˬ pa nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon kanˉ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Laˇ tuˬ ve awˬ suhˍ hk'aw a shaꞈ g'a te ve, Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw, Awˬ pa-oˬ, nawˬ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ chi jaˇ leh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ htawˇ, venˇbaˆ htaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon kanˉ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ chi jaˇ leh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ htawˇ, venˇbaˆ htaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon kanˉ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ teˇ maˬ k'a poˬ mehˍ le. A shu leh hk'e awˬ liꞈ hkawˇ chi aꞈ g'a gaˇ leh k'awꞈ k'a shawˉ leh g'a gaˇ lo k'o hk'e awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a laˇ shaˍ le, teˇ pawˆ k'a laˇ. K'o hk'aˇ suh g'aꞈ k'a hpehꞈ ve, nuˇ aˉ hpeꞈ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ mehˆ bvuhꞈ ve hui gaˇ k'o k'awꞈ caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh k'a nyi le teˇ pawˆ lehˬ g'a hehˆ nuˬ g'a na jaˇ-oˬ leh. Ha lehˬ tuˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˍ hk'aw a shaꞈ g'a te ve, Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Praise the Lord, we sing together. Awˬ yanˇ htawˇ, Awˬ pa nawˬ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. htaˇ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaˇ chi a laˇ ve yoˬ. Htaˇ chi jaˇ leh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve cawˬ hpehꞈ htawˇ, venˇbaˆ htaꞈ awˬ pa nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve nyi awˬ pon gaˇ htaˇ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ nawˬ htaˇ chi a laˇ ve yoˬ. Ok, chi teˇ maˬ hk'e awˬ lawˉ peu teˇ pfuhˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na nyi a. Liꞈ hkawˇ nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ awˬ hk'e awˬ le, teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ ve g'aˆ maˇ peuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'aˆ maˇ peuˬ chi awˬ yehˉ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma shaꞈ teꞈ la kuiˬ, meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ caˇ kuiˬ te kuiˬ hpu shi ca kuiˬ, teˇ kaˬ le le k'o G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn a caˉ laˬ leh hk'e a, g'aˆ maˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'a leh, bon g'a k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi a caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ htaˇ yehˬ miˬ toꞈ ve teˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ ce. Yehˬ miˬ toꞈ ve chi awˬ hk'e a, yehˬ miˬ hk'a peu-eˬ toꞈ peuˬ leh hk'e ca nyi leh hk'e g'aˆ maˇ peuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ lawn chi k'oˆ ma. G'aˆ maˇ peuˬ chi awˬ hk'oˆ k'o toꞈ peuˬ ce k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ awˬ mvuh k'o hk'a peu-eˬ toꞈ peuˬ. Oˇ g'aˆ maˇ peuˬ chi a toꞈ peuˬ a ve chi a yuˬ ba nyi teˇ taˇ awˬ hawˉ chi meh g'aˆ yehˉ mehˍ poˬ tuˬ pliˆ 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 te leh maˇ suh shiˍ law ce k'oˆ ve. G'aˆ yehˉ chi meh oˇ g'aˆ maˇ peuˬ k'o, g'aˆ maˇ peuˬ chi ve mehˍ poˬ htoˇ awˬ yehˉ haꞈ jaˇ leh le yoˬ. Hk'e te beh faˉ awˬ lawn chi k'oˆ ma, awˬ maˇ peuˬ k'o toꞈ pehˍ oˬ, awˬ yehˉ k'o maˇ suh le. Maˇ te le, maˇ te le. G'aˆ maˇ peuˬ le k'ai le k'ai, k'ai mehˆ k'ai le mehˆ k'ai, mehˆ k'ai awˬ hk'ai naˉ le le. Teˇ hkawˇ keu laˇ tuˬ yoˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ le. Maˇ maw k'o YouTube hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ le liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ. Teˇ pawˆ lehˬ g'aˆ maˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ lo nyi taˍ sheˍ. G'aˆ maˇ peuˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le naˍ, g'aˆ yehˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ne naˍ, teˇ geh k'awꞈ na law na taˍ sheˍ le. Ok, chi teˇ maˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yehˬ k'a, bon chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ shaˉ suhˉ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ kiˇ g'a hk'e leh maˇ yaꞈ daꞈ le, hk'e leh maˇ te leh, te teˇ g'aˇ nyi sha ve naˉ nyi le. Mehˆ hpfuhˇ hk'e ce ve le, maˇ hpfuhˇ na maˇ shiˍ. G'aˆ maˇ peuˬ awˬ yehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, maˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ piˇ laˇ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ hk'aˇ maˇ heˆ, te ve kanˉ awˬ hk'aw k'o naꞈ laˇ ve, k'oˆ teˇ hk'aˇ, g'aˆ maˇ peuˬ awˬ yehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, maˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ hk'aˇ maˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ bon jaˇ. Chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ piˇ laˇ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw, te ve kanˉ awˬ hk'aw k'o naꞈ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'aw maˇ g'a ve, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve, yawˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon, paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'aˆ maˇ peuˬ awˬ yehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, maˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ k'a maˇ heˆ. Chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ piˇ laˇ, k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw, te ve kanˉ awˬ hk'aw bon naˍ laˇ ve. Hpu teˇ k'a maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'aw maˇ g'a ve, kaꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve, shawˉ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. K'oˆ piˇ laˇ teˇ geh. Awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'aw maˇ g'a ve, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve, shawˉ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Praise the Lord. Na sha chehˇ ne naˍ le, a ciˉ awˬ heˆ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Laꞈ ma peuˬ piˇ laˇ laˇ, กดไลค์ กดแชร์ piˇ laˇ chehˇ ne naˍ. เพราะมากเลย เพราะมาก k'oˆ ve chaw, เพราะมาก daꞈ k'oˆ law le, เพราะมาก เพราะอะไรครับ เพราะมากครับ ใช่ ใช่ Awˬ viˉ nyi Kaˇlaˇ miˬ ve miˇ hk'a suh g'a nyi chehˇ law le ngaˬ ve chaw. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi keuˆ la ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi pfuhˇ laˇ leh vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hpu cawˬ leh g'a vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, hpu baꞈ cawˬ leh vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ k'o, awˬ paw leˬ vuiˬ g'a ve yoˬ. Shaˉ hteˇ vuiˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hpu shi vuiˬ maˇ g'a le. Chi pa taw ngaˬ k'awꞈ shaˉ suhˉ gaˬ la peuˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ gu leh kanˉ hk'a awˬ suhˉ gu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ suhˉ taˍ haꞈ yuˬ a veuˬ le. A puiˉ jaˇ le ne, g'aˇ piˇ laˇ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le g'aˇ. Naˬ oˉ te daꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le, naˬ oˉ te daꞈ hpehꞈ-aw, naˬ oˉ te keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˇ hkawꞈ shaˍ ma seˉ jeˬ laˬ taˍ ve yoˬ le. Mui yaˇ mui taˍ ve yoˬ. Naˬ oˉ te peuˬ te piˇ sheˍ shaˍ ma nawˬ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ เฟซไลฟ์ oˬ ve ngaˬ shiˍ jaˇ. สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le สวัสดีค่ะ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a nyi la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ leh bon geh teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a la ve le. အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ပထမဆုံး ကျေးဇူးတင်စကားကို ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ Awˬ chawˇ paˆ leh maˇ miˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ nyi chehˇ law, Laˇ miˬ ve kaꞈ nyi chehˇ law, Vietnam miˬ, Kaˇlaˇ miˬ awˬ le ve hk'e chi teˇ hpaˍ nyi chehˇ law le. Ok, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le Kaoˍliˇ miˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kanˉ te caˇ k'ai taˍ ve chaw awˬ pon liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'aˉ leh hk'e a, teˇ maˬ k'aˉ laˇ shaˍ le, teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ shaˍ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo Kaoˍliˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Taiwan awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ k'a ve hk'aw g'a k'awꞈ piˇ laˇ le. Teˇ geh k'awꞈ na nyi mehˍ. Nyi k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ k'o, miˬ yaˇ hui htaꞈ tehꞈ taˉ leh, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ lo kanˉ te caˇ k'ai taˍ ve, haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Nawˬ ve miˬ yaˇ hui nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ nyi ma haꞈ chehˇ-aw. Caˇ g'a taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh, nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ taˇ te mehˍ. Nawˬ ve miˬ yaˇ aˉ hk'aw lo lawˬ leh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yehˬ k'a po miˬ yaˇ hui awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ ve kanˉ hk'aw chi aꞈ piˇ. Yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ la htaˇ k'o, nyi ma taˇ caˇ uiˍ kuiˬ. Nawˬ ve miˬ yaˇ hk'oˆ ka tiꞈ piˇ. Nawˬ ve miˇ yaˇ awˬ hk'oˆ, nawˬ ve chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ, ka tiꞈ taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ teˇ caˉ k'ai lawˬ. Ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh, nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ taˇ te mehˍ. Nawˬ ve miˇ yaˇ a hk'aw lo lawˬ leh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yehˬ k'a bon miˇ yaˇ hui awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon yawˇ ve kanˉ hk'aw chi a piˇ. Yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ la htaˇ k'o, nyi ma taˇ ca uiˍ geuˆ mehˍ. Nawˬ ve miˇ yaˇ hk'oˆ ka tiꞈ piˇ. Nawˬ ve miˇ yaˇ awˬ hk'oˆ, nawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ, ka tiꞈ taˍ leh awˬ leh hk'a teˇ caˉ k'ai lawˬ. Ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh, nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ taˇ te mehˍ. Nawˬ ve miˇ yaˇ a hk'aw lo lawˬ leh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yehˬ k'a bon miˇ yaˇ hui awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon yawˇ ve kanˉ hk'aw chi a piˇ. Ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh, nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ yaˇ miˇ taˇ maˇ mehˍ. Nawˬ ve miˇ yaˇ a hk'aw lo lawˬ leh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yehˬ k'a bon miˇ yaˇ hui awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon yawˇ ve kanˉ hk'aw chi a piˇ. Ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh, nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ taˇ te mehˍ. Nawˬ ve miˇ yaˇ a hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o vaꞈ shaˍ cuˇ ceh hu leh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yehˬ k'a bon miˇ yaˇ hui awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon yawˇ ve kanˉ hk'aw chi a piˇ. G'uiˬsha awˬ bon yawˇ ve kanˉ hk'aw chi a piˇ. Laˇ hu yaˇ-oˬ. A lo, na sha nyi naˍ le. Liꞈ k'awˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ taˍ ve kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw awˬ pon laꞈ shawˍ te laˇ ve mehˍ le. Nawˬ hui ca g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve miˇ yaˇ nawˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon, a shu ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ pa ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chehˇ leh cuˇ caˇ te k'ai sheˍ. Nyi ma loˍ taˇ pyawˬ taˇ te, a taˇ pyawˬ te ve chaw teˇ hkui teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te aˉ k'o shawˉ pawˍ k'o mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ a yeˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ chi g'aˇ gawˬ lo teˇ pawˆ lehˬ, na sha nyi naˍ na sha k'o ciˉ k'oꞈ leh k'oꞈ chehˇ ciˉ k'oꞈ te laˇ sheˍ, laꞈ ma peuˬ pui laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ chi g'aˇ gawˬ lo mehˍ teˇ pawˆ lehˬ เยี่ยมเลย a lo, awˬ heˆ k'awꞈ pui laˇ sheˍ, cheuˬ jaˇ mehˍ a lo, ผมไม่เก่งครับ ผมเป็นธรรมชาติครับ Na gaˇ sheˍ nyi naˍ le, na maˇ na k'o maˇ k'a mehˍ, yaꞈ puiˉ awˬ teˇ maˬ hk'e chi teˇ k'a ve yoˬ. Paˍ viˉ bawˆ na gaˇ nyi naˍ, na gaˇ k'o awˬ heˆ peuˬ aꞈ. Paˍ viˉ bawˆ ve laˇ, meh caˇ tcuh laˇ, daꞈ k'aˉ lo hpeuˆ ve laˇ, hpuˉ daˇ mawˬ daꞈ tuˬ laˇ, yehˬ k'a taˍ ve g'aꞈ yeˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a bvuhˆ caˉ leh shawˉ suh mehˆ mi awˬ pon pa yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ le, teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ ve leh ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ shehˍ teˇ hk'aˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. เยี่ยมเลย a lo, chi maˬ jaˇ ne. Pa teh kuˇ, pa teh kuˇ a tawˆ la lo yaˇ. Naˍ suhˉ, ชอบมากค่ะครับ ผมชอบอะไรอะ ชอบอยู่ครับ Teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh maˇ liꞈ hkawˇ na gaˇ leh hpuˉ daˇ ma e teˇ maˬ te laˇ shaˍ le yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve chi maˬ te laˇ shaˍ g'a g'a te-o leh le, a lo k'o, a lo peu htaˇ nyi maˬ tiˉ te dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ g'a g'a te k'ai-o pa taw leh hk'e, awˬ caˇ g'a yaꞈ laˇ k'o hk'e k'ai ve leh le. Chi ngaˬ ve yehˬ k'a taˍ tuˬ ve uˉ tcuhˍ pehˆ yoˬ le. Yehˬ k'a taˍ tuˬ ve, yehˬ k'a taˍ ve teˇ ca yeˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o chaꞈ raˆ hteu, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ nawˬ haꞈ ve yoˬ, meh htaꞈ-oˬ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o aˉ hpehꞈ leh caˇ pa taw leh miˬ shaˉ k'oˆ caˇ pa taw beuꞈ puiˉ ve yoˬ. Le te puiˉ ve yoˬ, laꞈ tsuhˇ peuˬ aꞈ keu laˇ la ve yoˬ. Miˬ shiˉ tuˬ aꞈ keu laˇ la ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o yehˬ k'a chi awˬ le chi pa taw leh yaꞈ nyi heuˆ leh shawˉ taˇ baˬ le law k'o, nawˬ hk'aw nawˬ hkanˍ yuˬ a ve law shu nyiˇ heuˆ la maˇ heˆ law. Nawˬ taˍ maˆ htaˇ chaˍ raˆ hteu nawˬ ca k'oˆ e ve law. A loˍ beu hk'awꞈ meuˇ โทรศัพท์ nawˬ ca k'oˆ e ve law. Chi pa taw leh ngaˬ shu hk'aw na heuˆ a ve shu hk'aw hkanˍ heuˆ a ve pa taw leh hk'e, yaꞈ nyi leh shawˆ taˍ baˬ, yaꞈ nyi beuꞈ g'aꞈ shawˆ k'o na e puiˉ a. Yaꞈ nyi ha laꞈ kaꞈ shawˆ k'o, beuꞈ puiˉ ve yoˬ le. Law k'o miˬ shaˉ k'oˆ caˇ ve law, daꞈ k'aˉ lo hpeuˆ a nyi ceˇ. Daꞈ k'aˉ lo hpeuˆ ceh tiˉ maˇ le, chi beuꞈ daꞈ k'aˉ lo a ti chehˇ ve yoˬ. Hpeuˆ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ lo le, daꞈ k'aˉ lo chi hpeuˆ ve chaw hpeuˆ mehˍ la lo k'oˆ ve g'a ti ve law mehˍ nawˬ hui. Daꞈ k'aˉ lo chi, daꞈ k'aˉ lo ti ve liꞈ hkuˇ a tawˆ la tuˬ ve maˇ maw maw k'o hpeuˆ ve tiˉ maˇ heˆ law. Ngaˬ ve daꞈ k'aˉ lo caˇ gaˇ k'o 170 g'aˇ gaˬ le, teˇ pawˆ 175 g'aˇ. Na chehˇ ve law le, htoˇ ngaˬ hkawˇ kaꞈ a na heˆ dawˇ ve ve. Na sha chehˇ na awˬ heˆ k'awꞈ pui laˇ sheˍ le, teˇ maˬ le mvuhˇ teˇ maˬ k'aˉ la. Awˬ heˆ k'awꞈ pui laˇ, awˬ heˆ, awˬ heˆ. Laꞈ ma poˬ jaˇ nyi chi teˇ g'aˇ a. Raˆ na, hteˇ raˆ hk'e hk'a. Merry Christmas, Happy New Year te a le, Merry Christmas poˬ ve a. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, maˇ na sha kaꞈ na ve yoˬ. Awˬ a heˆ law le. Ha lehˬ puiˉ jaˇ e. 120 g'aˇ gaˬ lo mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ teˇ shaˍ maˇ chehˇ lo mehˍ faˉ le. A laiˉ leh, ngaˬ lehˬ htaiˇ liꞈ 25 taˇ ve yoˬ le, hk'a oˇ ve maˇ coˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ shaw pawˆ daꞈ k'o 125 taˇ gaˬ ve yoˬ. Oˇ tcuhˍ chi maˬ hk'a dehꞈ a daꞈ ma ngaˬ ve tcuhˍ yuˬ shaˍ teˇ hkeh. Hk'a lehˬ te maˇ dawˇ le le, teˇ hkui laꞈ tcuh laˇ k'awꞈ te laꞈ. Ok. Oˇ, teˇ maˬ te laˇ shehˍ le. Ngaˬ hui laˇ yaˇ chi awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ pehˍ hpehꞈ teˇ pa taw leh ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ k'awꞈ lawˆ na le. Awˬ lawn k'o hk'e a, ngaˬ hui hk'aw lo k'o teˇ muiˬ caˇ law k'o hk'e a le, suhˉ tuˬ k'o maˇ hpehꞈ. Meuˇ hk'aw to hk'aw lo k'ai leh g'aˇ ga caˇ ve le, g'a caˇ dawˬ la k'o nyi ma taˇ uiˍ le. G'a caˇ dawˬ la k'o nawˬ ve miˇ yaˇ taˇ leuˉ, G'uiˬsha taˇ leuˉ. Nawˬ ve miˇ yaˇ k'awꞈ hk'aw chehˇ leh lawˬ caˇ chehˇ ve law, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ le. Tehˬ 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 ve g'a hk'e dawˇ nawˇ e, nyi a teˇ chi g'a gaˬ lo le pawˆ lehˬ nyi chehˇ awˬ lawn vaˬ. Na sha chehˇ ne naˍ, taˍ loˉ a ne naˍ. Taˍ loˉ a leh ngaˇ awˬ pawˍ. Chi laˇ shiˍ hkawˇ le, laˇ a teˇ hkui ngaˬ laˇ shiˍ hkawˇ teˇ maˬ k'a tuˬ sheˍ, laˇ nyiˇ hkawˇ law le teˇ maˬ. Chi beuꞈ chehˇ laˇ hui yaˇ teˇ hpaˍ hui awˬ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo muiˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chehˇ maˇ hpehꞈ, awˬ leh meuˇ hk'aw lo hpaw chehˇ leh paw sha ve, teˇ nyi pon teˇ nyi chehˇ yoˬ. A loˬ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve suhˉ tuˬ kaꞈ hpehꞈ shaˍ maˇ te k'oˆ la ve. Hk'aˬ ma hkui htawˇ hpehꞈ sha hk'a chaˇ bon teˇ maˬ yaˇ a bon a mawˬ maˇ te k'o, yuˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Shu ceˬ shu hpu te ve teˇ yoˬ. Chi teˇ cawˬ-e Laˇ huˍ haˍ g'awˇ jaˇ-oˬ. Chi ve hk'e a, kanˉ ca te ceh k'o k'awꞈ zuhꞈ ve yoˬ le, suhˆ ceh hkuiˉ pawˍ zuhꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ caweh Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo muiˬ caˇ tuˬ maˇ heˆ miˬ. Chehˇ maˇ hpehꞈ, awˬ leh meuˇ hk'aw lo hk'aw chehˇ leh kawˆ saˍ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi chehˇ yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a hpu cehˇ shawˉ suhˍ awˬ bon maˇ cawˬ law. Hk'e k'o, hpu shi cawˬ ve htaꞈ kaꞈ taˇ heuˆ, hpu maˇ cawˬ k'o shu baˬ la ve, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ taˇ heuˆ, maˇ daꞈ k'o shu baˬ la ve, maˇ daꞈ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh k'o, daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, maˇ daꞈ k'o heuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi a shehˆ chi shehˆ g'a gawˬ la le pawˆ lehˬ le. Maˇ te chaw meh nyi chehˇ a law, ngaˬ a nyi hehˉ dawˇ ve pawˆ ngaˇ pawˍ. Na sha laˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ k'oˆ ve le. Laꞈ maˇ k'oˆ kuiˬ gaˇ chi hk'a k'oˆ kuiˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Na sha k'o na sha k'oˆ a. Na sha jaˇ e, aˉ ma na sha jaˇ ceh aˉ mi hk'a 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 မင်္ဂလာပါ awˬ mehˆ law chaw ma hkawˇ law. Kaˇ laˇ miˬ ve le le, thank you, thank you. Taiˇ hkiˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Kaˇ laˇ hkawˇ taiˇ hkiˇ chaw sha jaˇ leh ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. ไฟไหม้ออกแล้ว ถูกต้องนะครับ โอ้ ไม่ถูกก็ไม่พูดครับ พูดแต่ไม่ชัดครับ Teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ hui peu laˇ ngaˬ ciˉ g'aw nyi shaˍ le. Hpuiˉ daˇ mawˬ daꞈ ve naˍ gaˇ, oˇ, naˍ gaˇ lo le, naˍ gaˇ dawˬ leh te laˇ ve neˬ, yehˬ k'a k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ le. Yehˬ k'a a yeˬ k'o hk'aˆ a yeˬ ve awˬ nawˬ a. Hk'aˆ a yeˬ k'o G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ a yeˬ ve awˬ le. Hk'aˆ a cawˬ k'o a hpeuˇ g'a a cawˬ ve awˬ pa taw kaꞈ a cawˬ ve awˬ. Hk'aˆ cawˬ htaiˇ hteˇ saˍ baˬ hk'e k'ai ve lo le. Awˬ pa taw hk'e k'ai ve lo hk'e k'o a hpeuˇ hk'e k'ai ca vaꞈ hk'e k'ai ve naˇ paˍ hteˇ, peuˬ aˉ k'o hto a lo awˬ dawˬ g'awˇ. Yaꞈ pa taw leh yehˬ k'a leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ yeˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ ca chehˇ nyi leh a biˇ lawꞈ ve yoˬ. Pa taw hpuiˉ daˇ mawˬ daꞈ tuˬ nyi mawˬ la shaˍ. Chi ve yehˬ k'a taˍ tuˬ awˬ pon aˉ boˆ yoˬ le. Teˇ maˬ nyiˇ maˬ tiˉ te dawˇ ve leh nawˬ nyi chehˇ lo leh hk'e a, teˇ nyi maˬ shehˆ maˬ te laˇ ve. Teˇ maˬ liꞈ hkawˇ teˇ geh k'a hpehꞈ mehˍ le chi ngaˬ k'a laˇ k'o, hpuiˉ daˇ mawˬ daꞈ tuˬ maˇ dawˇ nyi jaw ve mehˍ htaꞈ k'o, hpawˇ miˇ ma chaw heuˆ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chaw chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ maˇ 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 jaw lo leh G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve law. Ngaˬ hk'e ve naˉ nyi neˇ teˇ g'aˇ paˍ paˍ ngaˬ ve mvuhˇ maꞈ mawˬ jaw naˉ shiˍ. Ngaˬ kaꞈ yawˇ heuˆ tuˬ a dawˇ, yawˇ ngaˬ heuˆ tuˬ a dawˇ, yawˇ kaꞈ ngaˬ heuˆ a k'oˆ laˇ leh ngaˬ heuˆ piˇ a ve. Yaꞈ teˇ g'aˇ teˇ heuˆ g'a heuˆ maˇ hpehꞈ ve chaw, teˇ g'aˇ teˇ haꞈ g'a haꞈ maˇ hpehꞈ. Haꞈ maˇ g'a lo le, teˇ g'aˇ teˇ haꞈ ve chaw taˇ heuˆ mehˍ, shu haꞈ laˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ haꞈ ve taˇ heuˆ, nyiˇ g'aˇ g'a haꞈ ve yoˬ. A laˬ teˇ pa le. Hk'e na taˍ mehˍ le. Hpuiˉ daˇ mawˬ daꞈ tuˬ maˇ dawˇ nyi jaw ve mehˍ htaꞈ k'o, chi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ mawˬ leh nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ sheˍ-oˬ. Haꞈ daꞈ ve awˬ shaˉ mawˇ heuˆ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ cheˆ peuˬ le. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ nawˬ nyi ma dawˇ ngawˬ ve awˬ laˬ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ ไม่ใช่ธรรมดา. Haꞈ daꞈ ve awˬ shaˉ cawˇ hk'e te daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'a yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ le. Shu hk'e ngaˬ maˇ paw sha htawˇ, nyi ma maˇ luˬ mehˍ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve nyi chi teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ chi hk'aw ga daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Yehˬ k'a taˍ ve teˇ chi a yeˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shu hk'e le maˇ paw sha yaꞈ piˇ teˇ nyi pon teˇ nyi a yeˇ jaˇ ve yoˬ. Revolt maˇ cawˬ a piˇ, ไม้ตี cawˬ k'o cawˬ, ไม้ตี maˇ cawˬ a ceˇ, จักรยาน มอเตอร์ไซค์, จักรยาน มอเตอร์ไซค์ maˇ cawˬ yaꞈ piˇ, loꞈ htiꞈ mvuhˇ kaˉ k'u ceh ve le, naˍ ma maˇ keu keh ve, teˇ ceuˬ maˇ k'o teˇ ceuˬ cawˬ le tuˬ yoˬ. Shu nehˉ maˇ kehˉ hpehꞈ ve sha ve a taˇ nyi hk'e k'o nawˬ nyi ma i la ve, nehˉ maˇ cehˇ haˍ g'awˇ ve g'a nyi ve hk'e k'o nawˬ nyi ma sha ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ k'a hpoˆ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve ngaˬ yehˬ hpehꞈ ve maˬ le. Paˍ viˉ bawˇ music yehˬ hpehꞈ ve maˬ chi nyi chi ve. Chi awˬ hk'e awˬ hk'e liꞈ hkawˇ iˉ kuiˬ, liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ, laˬ dawˬ kuiˬ, naˍ uˉ te daꞈ kuiˬ a shu leh hk'e naˍ uˉ te daꞈ gaˇ leh k'o, chaw teˇ hk'aˇ lo laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ g'aˇ hpaˇ gawˬ lo mehˍ, toˇ nyi chehˇ ve lo le. Toˇ ngaˬ meh shu nyi chehˇ lo vaˬ, yaꞈ tawˇ caꞈ. Taˍ loˆ te laˇ ve le chaw, taˍ loˆ, taˍ loˆ chehˇ lo. Oˇ nyi lo teˇ hk'aˇ nyi peuˬ a nyi chehˇ ve, awˬ shaˉ teˇ suh ve paˍ htaˇ lonˉ yoˬ paw le lo. Oˇ ve k'o ngaˬ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le, มอเตอร์ไซค์ caꞈ piˍ lonˉ a cawˬ, mvuhˇ la doꞈ lonˉ a cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ te laˇ shaˍ le, le mvuhˇ teˇ pawˆ na chehˇ ve law. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ nawˬ ve nyi ma dawˇ ngawˬ ve awˬ laˬ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, shaˍ cheˇ kanˉ maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ liˇ cawˬ hk'e, neˇ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ liˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'a yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ ngaˬ nyi. Shu te leh maˇ paw sha le, nyi ma liˇ maˇ ca luˬ haw. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ chehˇ ve a gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ le, nyiˇ chi teꞈ chehˇ le maˇ heˆ leh, teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ le chehˇ loˬ mehˍ. Shaw tiꞈ leh maˇ paw sha le, nyi ma liˇ maˇ ca luˉ awˬ, teˇ nyi bon teˇ nyi g'a caˇ chehˇ ve a gaˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ le, nyiˇ chi teꞈ chehˇ le maˇ heˆ leh, teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ le chehˇ loˬ mehˍ. Teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ le chehˇ loˬ mehˍ. Saꞈ ceh maˇ le. Maˇ te shehˆ g'aˇ hpaˆ gawˬ lo yaˇ nyi ve shu nyi chehˇ lo yaˇ. Bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ le ga nyi laˇ ve maw maw teˇ haˉ te peu laˇ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ piˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ maˇ k'oˆ te peu laˇ tuˬ yoˬ. A shu leh k'awꞈ suhˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo COVID maˇ la k'o, liꞈ hkawˇ te gaˇ ve, hk'aw suhˍ te gaˇ ve, taˍ loꞈ te gaˇ k'o, laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Rainbow Music hkui suhˍ yaˇ caˉ daꞈ leh hk'e cawˬ ve yoˬ. Chuˇ yehˬ chuˇ leh chuˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aw suhˍ te gaˇ ve ha leh k'a taˍ loꞈ te gaˇ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ ve chehˇ cawˬ k'o, ha lehˬ k'a paˇ kaˇ htaw keu gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ lo k'o, hk'e awˬ kuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui pa Rainbow Music, Rainbow Laˇ hu teˇ g'aˇ le a chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve meh awˬ Rainbow, pa Rainbow Music hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ te kuiˬ lehˬ, T S C Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Teˇ nyi te ngaˇ nyi k'o, yaˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Htaˇ pon maˍ liꞈ hkawˇ maˍ hkawˇ yehˬ maˍ liꞈ teˇ ceuˬ le hkeh hpeˇ maˍ ve music paˇ awˬ shehˍ hk'e piˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aw shehˉ nyi la k'o, chehˇ teˇ naˍ pa tiˇ naˇ shu hk'awꞈ kuˬ laˇ hk'awꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ hkawˇ maˍ ve htaˇ pon maˍ htaˇ pon maˍ ve mehˍ le. Liꞈ hkawˇ g'a maˍ ve, hkeh hpeˇ g'a maˍ ve, hkawˇ yehˬ g'a maˍ ve, teˇ ceuˬ le g'a maˍ ve yoˬ le. Shaˍ pa taw leh hk'e a, mui caˇ caˇ ve awˬ lawn maˍ ve yoˬ. Daꞈ k'aˉ lo ti ve awˬ lawn kaꞈ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ daꞈ k'aˉ lo miˬ g'a te taˍ ve nyi la. Yaꞈ puiˉ awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le g'a ga nyi laˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ nyi chehˇ la le. Hk'e k'o hk'e ceh le, awˬ lawn k'o hk'e maˇ hpehˇ puiˉ la le, nawˬ hui g'a nyi chehˇ k'o ngaˬ maˇ hpehˇ gaˇ la ve. Teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ g'a nyi laˇ ve le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ lehˉ maˬ lehˉ maˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Taˍ loꞈ taˍ loꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ heˆ peuˬ laˇ sheˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ baˆ bai ve awˬ heˆ peuˬ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ maw gaˬ la peuˬ chehˇ sha chaw piˇ, a leh dawˇ sha chaw piˇ le teˇ g'aˇ le chi nyi ve laˇ. Bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le tiˇ pehˍ laˇ ve mehˍ, ha nawˬ k'oˆ le tiˇ pehˍ, ngaˬ k'oˆ le tiˇ pehˍ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ k'oˆ le tiˇ pehˍ laˇ law k'o nawˬ hui chiˇ k'ai la ve le. Nawˬ hui k'oˆ le ha tiˇ pehˍ. Ngaˬ tiˇ pehˍ laˇ law k'o nawˬ hui chiˇ k'ai la ve hk'e pa taw leh nawˬ hui k'oˆ le tiˇ pehˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ le tiˇ pehˍ ve naˇ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve le. Bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le, chi k'awꞈ na gaˇ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw na hpehꞈ ve yoˬ le. A moˍ k'awꞈ maˇ maˇ shiˆ baˬ teˇ pawˆ le k'awꞈ keu a laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te shaˍ te shaˍ k'awꞈ taˆ la chehˇ law, tiˇ pehˍ loˬ k'o taˆ la mehˆ tiˇ pehˍ loˬ. Bon jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Bon jaˇ ve maˬ, tiˇ pehˍ laˇ ve maˬ ngaˬ. Chi jaˇ mehˍ shaˍ laꞈ taˇ te a yeˬ teˇ kuiˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ bvuhꞈ keu. Ngaˬ tiˇ pehˍ laˇ ve maˬ. ผมจะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกเวลาวันหน้านะครับ อนาคตผมจะร้องให้ใส่ครับ G'a k'awꞈ k'a keu laˇ tuˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te yaˇ sheˍ. Ngaˬ ve YouTube law k'o pa Vibo Music hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'aw tiꞈ taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ suhˉ suhˉ pa tawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ ve oˇ kaꞈ taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Pa Vibo Music hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ lo กดไลค์ กดแชร์ nyi g'a ga nyi laˇ sheˍ le. Oˇ juˬ leh ehˉ hkiˉ gaˬ te piˇ k'o, nyi liꞈ mehˆ nyi ve oˇ ve nyi k'o tiꞈ taˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ law. Oˇ nyi ve law hawˉ paˇ nyi lehˬ oˇ ve chiˉ te piˇ le. Oˇ hk'e k'o tawˆ la ve yoˬ le. Bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le, God bless you. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်. Hk'e ce cawˬ maˇ yoˬ g'awˇ nehˬ tawˆ le hk'e ce cawˬ naˍ maˇ keu maˇ ve oˬ. Ka le naˍ maˇ g'a keu ve oˬ le. Loꞈ tawˇ te naˇ ma le hk'oˆ tawˇ te hpa la. Teˇ g'aˇ le bon jaˇ mehˍ le, awˬ leh meuˇ tawˇ teˇ hkawˇ yaˇ la, faiˇ maˇ pa moꞈ. Aˬ miˍ laˬ k'o hehˉ peuˇ k'awꞈ peu eˬ ve toꞈ baˬ ve le. Hk'oˆ maˇ hk'aˇ moꞈ chaw maˇ k'o awˬ peu eˬ ve. Hpaˇ Yeˍsuˆ maˇ baꞈ moꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ g'aˇ le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ htaꞈ bon jaˇ.